Bidhan Soba Chongmari no Bwsakngo Tonwi Hasteni Tongkhor Chaitogui Nainani Bagai Krak Saldibora Hasteo Phaiwi Sokphaikha Election Commission of India ni Khoroknwi kuchuk Ojama Hasteo Phaiwi Sokphaikha Hasteni Nograi Tongthai Nogo Hasteni Kaisar Hangkorni DMT SP Rok bai Kaisa Koksa Pandawa Achukha Election Commission of India ni Khoroknwi Ojama Gujarat Hasteni Yagulono Tripura Hasteo Khlaijaknai Bidhan Soba Chongmari Aboni Bagai Chongmari ni Luajimugo Yafawa Dalbidal Samung Butang Naharjak Hagotorni Chongmari Bedek Bidhan Soba Chongmari no Bwsakngo Toni Hasteni Tongkhor Chaitogui Nainani Bagai Krak Saldibora Hasteo Phaiwi Sokphaikha Election Commission of India ni Khoroknwi kuchuk Ojama Chongmari Bedekni Phaini rok Wngkha Senior Deputy Election Commissioner R.K. Gupta tei Nitish Kumar Vesh Hasteo Phaiwi Sokphaikha Hasteni Nograi Tongthai Nogo Hasteni Kaisar Hangkorni DMT SP Rok bai Kaisa Koksa Pandawa Achukha Election Commission of India ni Khoroknwi Ojama Salini Bagai Phaijak Election Commission of India ni Ok Khoroknwi Ojama Rok Hasteni Naimathang Bedek tei Hasteni Chongmari Bedekni kuchuk Ojama Rok bai Koksa Pandawa Achuknai hinui bisini koktoma Koksa Panda Paimani Yagulo Strang Salcharigo Haste Yakarnai Hasteo Phaijak Election Commission of India ni Khoroknwi Ojama Raja Khor Augli Nishmi Pronom ni Kokthum Chini Khorang